ögüne ketiriñiz. Mına, meselâ, şimdi bu şeylernen oğraşqan adam yoq, ve bu adamlarnı kimse tanımay. Ne qartbaba, ne qartdede, ne kimse. Ne Şamil Aldi qaldı, ne Şemizade qaldı, ne Yusuf Bolat, ne Reşit Murat. Kimse qalmadı bularnı tanıycaq. Ümer Sami degen adamnı eşittiñizmi? Bir faqırım, qaldı işim baltaya, Odun keser kötürürüm Yaltaya. Qarlı suvuq yaylalarnı aşarım, Aqşam olsa yorğunluqtan şaşarım. Bu adam, Ümer Sami, öyle güzel şiirler yaza edi. Bu siziñ bilgen Yayan Acı Bayburtlu, meşhur oca, Yayan Acı Bayburtlu. Bu men aytqan Bilâl Terlekçi, luğatçı, meşhur luğatçı. Aqız, bu adam evlene on altıncı senesi, yaşay, güzel luğat yaza, super bir oca. Soñra Qırımdan qaça, 51 senesi hanımı rahmetli ola. 52 senesi adam ölüm bekliy, yüregi hasta, bir özü qaldı, bala-çağa yoq, kimse yoq. Rast ketire özüniñ bir talebesini, Bağçasarayda bir hanımnı rast ketire, Bağçasarayda onıñ talebesi edi. Evleneler. 53 senesi doğa balaçıq, oğlan, Hikmet Terlekçi. Bu adam 66 yaşında. O bala saqladı bunı, bütün materiallarnı. O bala olmasa, demek Alla bir nur bere, o nurnı, demek, ocaqnı söndürmeden milletke ketirip berdi. O, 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 o fotolardan, o fotolar, mına Bağçasaray, Bağçasaray rayonı birinci politehnikum kursu dey, 25-nci sene birinci yanvar. Mında şimdi men sizge köstereyim, Cafer Ğafarnı köstereyim, Irğat Qadırnı köstereyim, Terlekçini köstereyim. Terlekçini köstereyim, efendim, mına, Bilâl Terlekçi, mına bu furaşkalı adam, Bilâl Terlekçi. O bitire, Osman Zaatov bitirgen mektepni bitire. Mına özü. Böyle tur tekrar, aşıqıp tur. Bitire Simferopolskaya tatarskaya uçitelskaya şkola. Olar anda o mektepte olarğa uniforma bere ediler. Uniforma fotosı bar anda. Uniforma. Mına. Bu yerde otura o. Közüm güzel körse, kösterecek edim onı. Böyle bir uçitelskiy şkola bitire. Osman Zaatov da bunı bitirdi. Soñra o keçti ministerskiy şkolağa ders bermeye. A bu balalar, bu terlekçi bu yerde oquğan edi. Mına o, Bilâl terlekçi. Bunı bitirgen soñ o da luğatnen başlay oğraşmağa. Osman Zaatov onıñ dayısı eken. Doğmuş dayısı, anasınıñ ağası. Bu da başlay luğatnen oğraşmağa. O qadar istidatlı oğlan 1915-te bir luğat çıqara. On altıda evlene ve luğatnı devam etmege başlay. 1924 senesi 520 saifeli luğat azır ola. Şimdi o luğat bizim elimizde. Şimdi Çegertma İbraimniñ matbaasında skanerden keçe, faksimilniy izdaniye yapacaq olamız. Yani onı yañıdan toplamaq, basmaq qıyın. Mına bu luğat. Baqıñız, arapça yaza. Soñra onı kirilce transkriptsiyasını yapa ve rusça añlata sözlerni. 520 saife, qaç biñ söz, onı qararlaştırmaq kerek. Em de episi, mına, icap sözü, köresiz? Neobhodimost, nujda, potrebnost i tak dalye. O kere yahşı ne yapa? Mına, transkriptsiyasını bere. Etmek, itmek dey. İtemek, tolkat, vspomogatelnıy glagol. Nelerini de bere, parametrlerini bere. Ve ilâhre. Yani böyle şekilde. Şimdi bu bala bu luğatnı bitire 24-te, Abdulla Lâtif-zadeniñ qoluna bere ve o vaqıtte Ne ministerstvo obrazovaniya bylo, Narodnıy komissariat prosveşeniya, Narkompros. Narkomprosnıñ başında Baliç, Üsein Baliç, bizim Baliçlerden. Onıñ da yardımcısı, sekretarı Yaya Bayraşevskiy. O vaqıtta bilesizmi, Litva tatarları, Polşa tatarları, Romaniyadan, Türkiyeden. Yüzlernen gençler kelgen edi, bu bizim parlament olğan vaqıtte, Qurultay, olar andan kelgen ediler Qırımğa yardım etme. Şay da qaldılar soñ. Aqlıñızda olsa, Qırım'ın başında general Suleyman Sulkeviç olğan vaqıtte Litvadan çoq tatarlar keldi, o Litva tatarı edi. Kitap çıqardılar yirminci seneleri Bakuda. Familiyası ne edi? O, Suleyman Sulkeviçniñ sekretarı edi. Pek acayip bir insan. Eki tomluq kitap çıqardı. Rol tsarskogo pravitelstva v izgnaniyi krımskih tatar na osnovi dokumentov arhivnih. Eki tom. Kriçinskiy. Arslan Kriçinskiy. Olar qaydan keldiler? Ebet, Qurultay olğan soñ, parlament olğan soñ olar keldiler yardımğa. Şimdi men ne deycek olam, bu Bayraşevskiy de olardan birisi. Onıñ ağası doktor meditsinskih nauk professor, ağası Yaya Bayraşevskiyniñ ağası, özü filolog. Yani Qırım küçlü edi o zamanda, bayağı küçlü edi. Bu alalar o luğatnı, Bilâl Terlikçiniñ elinden başlaylar etmeye analiz. Beş aydan soñ cevap yazalar, 1925 senesi mayısta. Luğat pek güzel, amma yazıq ki, bizim onı çıqarma paramız olmağanından ğayrı, bir yardım etip de olamaymız bir türlü. Yani, izdaniye mı ne možem vzât na sebâ, no ne tolko ne možem vzât, mı daje i pomoç niçem ne možem. I takim obrazom vozvraşçaem. Bu oğlan ala o luğatnı. Oğlan, öyle, yaş balalar olar o vaqıtte. Bir qaç yıldan başlay repressiyalar, ocaların başlaylar başların kesme, şu cümlede Bay, nu, Yaya Naci Bayburtlu, 28 senesi, yani yanındaki ocası türmege tüşe. Bu ağasınen beraber qaçalar Qırımdan Buynaksk degen şeerge. Ve o yerde ocalıqnı bıraqıp, bağçıvanlıqnen oğraşa, bağçacı ola. Bağçıvanlıqnen oğraşıp yaşay. Amma, ayttım kene evel, o balaçıq doğğan soñ, babası rahmetli ola 65 senesi, bu bala on eki, on üç yaşında, amma o balanıñ qolunda qala onıñ bütün kâğıtları. Ve şükür Alla, yaqında, eki-üç ay evel kelgen edi kafedrağa, tanıştıq, nettik, şimdi bu luğat çıqacaq yaqın arada. Mına, Yaya Naci Bayburtlu.